Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатолий хайад райста нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарӕн службӕйы коллегийы хыгъдон ӕмбырды. Ведомствӕйы сӕргълӕг Уарзиаты Алексей радзырдта ивгъуыд аз сын саразын цы бантыст ӕмӕ ӕрбалӕугӕ сӕ разы цы ахсджиаг хӕстӕ лӕууы, уыдон тыххӕй. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц вазыгджын хӕстӕ нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Коллегийы рабадты ма хайад райстой Ӕдасдзинады советы секретарь Уалыты Валерий, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕргълӕг Олег Ширан ӕмӕ генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд азы адӕймаг равзарыны церемони. Ацы хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд алыхуызон къабазы архайӕг адӕмӕн. Уыдоны хсӕн уыд бирӕ ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ азы дӕргъы равдыстой сӕхи активонӕй. Цымыдисон церемони ӕмӕ аккаг хорзӕхтӕ фӕсивӕды хуыздӕр минӕвӕрттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты премитӕ номинаци «Молодой человек года»-йы фӕлгӕтты. Бӕрӕгбоны атмосферӕ рафидауын кодтой изӕрамонджытӕ. Худӕг ӕмӕ фердӕхджын клубы артист Тимур Аршба ӕмӕ Ирыстоны хуыздӕр амонӕгыл нымад чи у, уыцы Багаты Хетӕг. Ацы аз номинацитӕ уыдысты стӕс, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Зӕгъӕм, журналистикӕйы фадыджы хуыздӕрыл нымад ӕрцыд нӕ коллегӕ Тыбылты Алан. Азы дӕргъы уый арӕзта репортаж та Уистӕйы хъӕуӕй, ӕмӕ телевизион алӕвӕрд Большой интервью та нымад цӕуы иууыл фылдӕр адӕм кӕмӕ кӕсынц, уыцы алӕвӕрдыл. Я очень рад, что вы цените настоящую журналистику в привычном понимании его слова. Я делаю интервью и делаю его, стараюсь его делать интересно. Я стараюсь раскрыть людей и показать именно тех людей, которые на самом деле достойны. Вот здесь команда по футболу, все мои друзья, и они стали чемпионами Европы. Я ими очень горжусь. Здесь еще есть ребята, борцы, которые, вот я тоже недавно сделал про них большое интервью, оно тоже скоро выйдет. Есть простые люди, которые воевали и отдали свои жизни. Я очень рад, что вам это нравится, что вы это цените. Я еще хочу сказать огромное спасибо всему коллективу ГТРК «Ир», руководителю нашему. Дзабиты Денисӕн та зал ӕмдзӕгъд кодта къахыллӕугӕйӕ. Уый райста номинаци «Открытие года» ӕмӕ кӕд нырма чысыл у, уӕддӕр бацахста дыккаг бынат миндалон математикӕйӕ дунейы чемпионаты. Чысыл Вундеркинд йӕ хорзӕх райста президент Бибылты Анатолийы къухӕй. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Каждого из нас пробирает гордость, когда мы видим и слышим те достижения, которых они достигают. Многие уже вышли на уровень серьезных соревнований, многие пока находятся на уровне юниоров, молодых. Я хочу особо отметить, конечно, наши танцевальные ансамбли детские. Конечно же, хочется отметить тех студентов университета, которые показывают и делают все для того, чтобы студенчество было на высоком уровне. И я хочу вас заверить, что руководство республики и дальше все будет делать для того, чтобы поддерживать наши таланты, делать все для того, чтобы наша молодежь развивалась и достигала серьезных успехов. Ацы церемони уагъд цӕуы ныр дыккаг аз ӕмӕ йӕ организатор у фӕсивӕд спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у республикӕйы размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрд чи хӕссы, уыцы фӕсивӕдӕн кад кӕнын. Четкъоты Регина, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик байхъуыста нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрады бакӕнгӕ куысты тыххӕй докладмӕ. Уый тыххӕй хыгъд радта министры фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. Докладгӕнӕг ӕрдзырдта ивгъуыд азы куысты фӕстиуджытӕ ӕмӕ сӕ разыллӕг хӕсты тыххӕй. Уыдонӕн сӕ ахсджиагдӕртӕ сты инвестицион климат фӕхуыздӕр кӕн ӕмӕ ног куысты бынӕттӕ байгом кӕнын. В 2016 году создан эффективный механизм поддержки инвесторов. В соответствии с этим постановлением Министерство экономического развития оказывает поддержку этим предпринимателям по пяти основным направлениям. То есть оказывается поддержка в виде предоставления бюджетных инвестиций в объекты инфраструктуры, в инвестиции в уставный капитал предприятий. Предоставляется субсидия по возмещению процентной ставки, предоставляется субсидия по возмещению части затрат в сфере технологического оборудования. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ ныхас цӕуы Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Ленингоры районы чи цӕры ӕмӕ пенситӕ уым чи исы, уыдонӕн сыхаг паддзахадмӕ арӕны сӕртыл хуымӕтӕджы ӕгъдауӕй ахизыны режим саразыны тыххӕй. Ацы бонты нӕ хицауад ӕркаст ацы фарстамӕ ӕмӕ йӕ аскъуыддзаг кодта. Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Ленингоры районы чи цӕры ӕмӕ пенси Гуырдзыстоны чи исы, уыдонӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд бар, цӕмӕй ахизой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕныл ӕмӕ райсой сӕ пенситӕ. Уыдонӕн развӕлгъау бацӕттӕ кодтой сӕ номхыгъд ӕмӕ сын радтой пропусктӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстагдзинад кӕмӕ ис ӕмӕ Гуырдзыстоны пенситӕ чи исы, уыдон нымӕц у 300 адӕймаджы. Абон 60 адӕймаджы списоктӕ бацӕттӕ кодтам, абон ахиздзысты. Нӕ июлимӕ сты 300 ӕввахс ахӕм адӕм. Графиктӕ сельсоветтӕм гӕсгӕ арӕзт иууылдӕр ма сельсоветтӕм хиздзысты. Фыццаг рейсы дыууӕ маршрутка, 30 адӕймаджы сты. Мамасты гъӕдон фӕстӕмӕ дыууӕ маршрутка 30 адӕймаджы. Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн уадзӕн пункттӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты не мбӕстӕгты ӕдасдзинады нысанӕн. Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй Знауыр районы Уистӕйы хъӕумӕ ӕввахс блокпост куы сӕвӕрдта, уый фӕстӕ. Фӕлӕ ацӕугӕ азы декабры мӕйы нӕ республикӕйы ӕдасдзинады советы рабадты, кӕцы уагъта президент Бибылты Анатоли, рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй Ленингоры районы Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй чи цӕры ӕмӕ Гуырдзыстоны пенси чи исы, уыдонӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ лӕвӕрд цӕуа бар, цӕмӕй хизой арӕны сӕрты. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй Гуырдзыстонмӕ уадздзысты уыцы бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтӕ, йе нӕниздзинад мӕгуырау кӕмӕн у ӕмӕ нӕ республикӕ схос кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыдон дӕр. Ахизӕн пункт гом уыдзӕн цалдӕр боны, фӕлӕ дзы ахизыны бар уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уыцы пенсиисджытӕн, кӕцытӕн уа ӕмбӕлон документтӕ. Уыдон сӕ пенситӕ куы райсой, уӕд фӕстӕмӕ куы ӕрбаздӕхой, уӕд та арӕн ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом дон фӕндзӕм январы Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы 5 градус уазал. Дзауы районы ивгӕ сӕст уардзӕн мит, бон 3 градус уазал, ӕхсӕвы 12 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст уардзӕн мит, бон 6 градус уазал, ӕхсӕвы та 12 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ивгӕ сӕст уардзӕн мит, бонӕй 2 градус уазал, ӕхсӕвы та 9 градус уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.